Nthawi ya nkhani ndipo mawu uno muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Human Rights Defenders Coalition yati ichitabe zionetsero zokakamiza boma kukonza msewu wa Chiweta Karonga. Misonkhano yokopa anthu pa chisankho chapadera ikutha tinaye kuti pofika lero mawu uno yatha. Ndipo nkhani za masewero Football Association of Malawi ndi Super League of Malawi athetsa kusamvana kwawo. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yamba bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati lichitabe zionetsero zokakamiza boma kuti likonze msewu wa Chiweta Karonga. Bungwe yanena izi ngakhale kuti apolisi achenjeza kuti athana ndi aliyense amene angatseke msewu ndi zionetsero zimene azikonza kuti zidzachitike pa 1 July. Mukalata imene bungwe latulutsa dzulo wapampando wake a Michael Kaiyatsa wati zionetserozi zidzakhala zamtendere ndipo zidzachitika motsata malamulo a dziko lino. Tili ndi zambiri mulipotili. Malingana ndi kalata yomwe ofalitsa nkhani ku nthambi ya polisi mdziko muno Ayawo Chintembo ati anthu asadere nkhawa kamba kuti msewu udzakhala otseguka ngakhale kuti bungwe la HRDC lakoza kuchita zionetsero pa tsikuli. Poyankhapo wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition Michael Kaiyatsa ati zionetsero zomwe bungwe lakoza ndi zovomerezeka malingana ndi malamulo akulu a dziko lino. Kaiyatsa ati bungwe latsatira malamulo potengera kuti linadziwitsa kale nthambi ya polisi komanso khonsolo ya boma ya Lumphi za chikozero chomwe bungwe lakoza lochititsa zionetserozi pa tsikuli. Ngati HRDC tamva zimene apolisi anena komano titsindikira pakuti ife ma demonstrations athu akhala abata ndi mtendere mmene constitution ikunenera kuti ma demonstrations azikhala mtendere. Ndiye ngati bungwe tachita zonse zoyenerera kuti tikonzekere ma demonstrations amenewa, tapereka notice mmene malamulo akunenera kuti awadziwitsa akukhonsolo ku Lumphi komanso apolisi. Ndiye chinthu yathu nchonera kuti pa 1 tikapanga ma demonstrations abata ndi mtendere ndipo tikapempha polisi kuti akaonesese kuti pa tsikulo akupereka chitetezo kwa amene tikapanga ma demonstrations ife komanso kwa nzika zina. Pakadali pano nuna ya zamtengatenga Ajabi Muhango aulula kuti ntchito yakoza msewu wa gawo la Chiweta ndi Kalonga iyamba mu mwezi wa Septembala. Ndipo mkati mwa sabatayi nduna za mtengatenga ndi ntchito Ajabi Muhango inalengeza kuti ntchito yokonza msewu wa Chiweta Karonga gawo limodzi la M1 iyamba mwezi wa Septemba. Muhango ananena izi atayendera ntchito yokonza gawo la msewu pakati pa Kacheche ndi Chiweta. Chimwe Maseko akuwerenga ripotili limene walemba Macloyd Chilangiza. Muhango ayankhula izi pomwe magulu osiyanasiyana ochokera mboma la Kalonga komanso Chitipa akupitiriza kudandaula za msewu. Ndunayi inati ngakhale boma likukonza kale zonse zokhudzana ndi ntchitoyi, inachenjezanso anthu komanso magulu osiyanasiyana kupewa kuchita zinthu zomwe zingachititse kuti ntchitoyi ichedwe. Tifuna kuti kama 2 years or thereabout msewu umene tikautatani taukonza anthu onse tikuenda msewu wabwino. Nene ichi msewu so anthu a Kalonga yayi faina kusokoneza akuti anthu akaronga yeah chochisi msewu anthu akaronga msewu ndo Malawi ukaonoka ndo Malawi onse akulira mene mutikulira kuno mene akulira kuchikwawa mene akulira kusanje tonse tikulira chimodzimodzi. Mmodzi mwa akuluakulu a Roads Authority Engineer Flora Hawia anati ntchito yosakasaka contractor woti akonze msewu ikuyenda bwino. Iwo anati ntchitoyi ayigawa magawo awiri ndipo gawo loyamba likuyambira pa Chiweta ukafika pa bridge ya Ovwe pamene gawo lachiwiri ikuyambira pa bridge ya Ovwe mpaka ukafika Kalonga. Ndipo ntchitoyi ikuyembekezeka kutha mu miyezi 24 kuchokera pomwe contractor ayambe kugwira ntchitoyi. Takonza dongosolo loti tikonze msewu ochokera ku Chiweta kubwera ku Kalonga. Pali akali pano tapempha ma contractors kuti apange submit ma tenders kuti tisankhepo contractor amene angatigwirire ntchito imeneyi. Ndingowonjezerapo kuti project itayigawa pawiri
ili kuyambira Chiweta mpaka na pakati kenakonso kuyambira Karonga so that kuti ntchito izagwiridwe mwasanga. Poyankhulapo Paramount Chief Kyungu inapempha boma kuti ligwire ntchitoyi mwachangu ndipo kuti akoze zotsamwitsa zonse zomwe zingachedwetse ntchitoyi. Iwo kenako anati mafumu komanso anthu a mboma la Kalonga ndi Chitipa sakutenga nawo gawo pa zionetsero zomwe bungwe la Human Rights Defenders Coalition likukonza kuti zichitike pa 1 Julayi. Msewu ochokera ku Chiweta kupita ku Kalonga umalumikizitsa dziko lino ndi dziko la Tanzania kudzera pa chipata cha Songwe. Misonkhano yokopa anthu pa chisankho chapadera madera osiyanasiyana mdziko muno yatha mawa walero mene nthawi imakwana 6 koloko. Bungwe la Malawi Electoral Commission lichititsa chisankhochi lachiwiri. Olankhulira bungweli Asangwani Mwafulirwa wachenjeza anthu kuti asachite kampeni ina iliyonse mene atseka misonkhanoyi. Chisankhochi chidzachitika ku Balaka mdera la Phungu la Mulunguzi komanso dera la Phungu la Mikoko, Kanjuli Ward kumachinga komanso dera la Lilongwe City Bwaira ndi Uliwa dera la Kansala mboma la Karonga. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapaderachi zafika ndipo azitumiza ku madera onse kumene kuchitike chisankhochi. Wapampando wa Malawi Electoral Commission Mayi Annabel Mtalimanja pamodzi ndi oyimira zipani ndi ofuna maudindo anatsogolera kulandira ndi kutumiza zipangizozi pa bwalo la ndege la Kamuzu mboma la Lilongwe. Clever Mwale ali ndi zambiri. Wapampando wa bungwe la MEC a Annabel Mtalimanja anati zipangizo zovoterazi ndi za madera aphungu atatu ndi madera awiri a Kansala, ndipo anati nyengo yokopa anthu itha mmawa wa Lolemba pa 28 June asanatumize zipangizozi m'malo oponyera voti pa 29 June. Mtalimanja anapempha oyimira opikisana kuti adzaonerere ndondomeko zonse komanso kutenga nawo gawo pa maphunziro apadera, ndipo anaonjezera kuti payikidwa njira zosiyanasiyana kuti chisankhochi chisadzabwerezedwenso. Ifeyo tayetsetsa kuti tikhale choyambirira ndi maphunziro anthu amene akagwira ntchito zosiyanasiyana, kungokumbutsana kuti kodi malamulo amati chani, ndondomeko zathu zikuti chani, kuti aliyense akakhala akudziwa zimene akuyenerera kuchita, komanso ifeyo tikhala tikuonetsetsa ndithu kuti zonse zikuyenda bwino malingana ndi ndondomeko zathu. Mmodzi mwa oyimira opikisanawa a Michelle Thandiwe Makina anati opikisanawa akhala akutsatira malamulo ndi ndondomeko za MEC ndipo apempha otsatira awo kuti adzasunge bata. Ife tikuonetsetsa kuti anthu onse amene akutitsatira komanso ife amene komanso kandidate wathu amene akutitsogolera akutsatira malamulo amene ayikidwa a MEC, komanso kuonetsetsa kuti tikamapanga makampeni athu komanso tikamakhala tikulimbikitsa kuti aliyense akakhala otsatira malamulo kuti tikathe kusunga bata pamene tikuyandikira ma-elections athu, mavoti athu. Chisankho chachibwerezachi chidzachitika m'madera aphungu a Lilongwe City Bwaira, Machinga Mikoko komanso Balaka Mulunguzi, pomwe china cha makhansala chidzachitika m'madera a Uliwa ku Karonga komanso Kanjuli ku Machinga. Ndipo dzulo wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Mayi Annabel Mtalimanja anatsindika kuti chisankho chapadera nchofunika mofanana ndi chisankho chachikulu cha dziko lonse. Mayiwa analimbikitsa oyendetsa makina ogwira ntchito pa chisankho otchedwa Biometric Voter Verification System kuti agwire ntchito mwaukadaulo komanso mopanda tsankho. Rebecca Chimcheka Matemba ali ndi zambiri mu ripoti ili kuchokera ku Lilongwe. Mtalimanja anati zisankho kuti ziyende bwino zimadalira ukadaulo wa anthu ogwira ntchito ku bungwe la MEC pokhulupirika komanso kutsatira malamulo a zisankhozo. Iwo anati ngakhale pali kugwiritsira makina a intaneti biometric kuthandizira kutsimikiza anthu omwe akuyenera kuvota, sizikutanthauza kuti makinawa alowa m'malo kuti anthu asapange chinyengo.
Mtalimanja wapempha ogwira ntchitowa kuti asakhale ndi mbali ya ndale iliyonse koma kuthandiza aliyense akubwera kudzavota mosatengera chipani kapena mtundu. Mkulu wa MEC wachenjeza kuti bungweli sililekerera aliyense amene atapezeke akupanga zachinyengo pa zisankhozi. Ndiye maphunziro awawa timafuna kuti tingokumbutsana choyamba kuti kodi malamulo akuti chani, komanso ma processes athu amene takhonza ndi otani. Akakafika munthu pa polling station akamulandire motani, akamuthandize motani, chifukwa mwina ena akafika kuti ali ndi ulumali kapena ena ndi achikulire, ena mwina kuvota kundikoyamba sakudziwa kuti uzimayenda bwanji. Ndiye tufuna kuti tikumbutsane kuti kodi anthu atikapange serve motani. Ndipo padakali pano mkulu wa Center for Multi-Party Democracy CMD Boniface Chibwana walimbikitsa amayi kuti atenge nawo mbali povota pa zisankhozi. Zisankho zazibwereza zichitika pa 30 Juni. Bwalo la Chief Resident Magistrate ku Tcholo lagamula anthu anayi kuti akakhale ku ndende kwa zaka 13 aliyense chifukwa chowononga zipangizo za Eskom. Emmanuel Zulu, Rafael Katopola, Stephen Elatoni ndipo Kabudula anapezeka olakwa powononga transformer ya Eskom ya mtengo ya ndalama zokwana 15.7 million kwacha. Akuluakulu a Eskom ayamikira chigamulochi ndipo ati chithandiza kuchepetsa mchitidwe owononga zipangizo za kampani. Izi ndi chimodzi mwa zigamulo zokhwima kwambiri zimene mabwalo a milandu apereka kwa anthu amene akuchita mchitidwe owononga komanso kuba zipangizo za magetsi m'dziko muno. Chigamulo chokakhala ku ndende zaka 18 chadza pamene mchitidwe owononga komanso kuba zipangizo za magetsi ukukulira ndipo ukuchititsa bungwe la Eskom komanso boma kuwononga ndalama za nkhaninkhani pobwezeretsa katunduyu. Bwalo la milandu linamva kuti abambo anayiwa anagwidwa ndi achitetezo a m'mudzi m'bomali ndi kukawatula m'manja mwa apolisi pa nthawi imene amathawa kutsatira kuwononga kotheratu makina a transformer ndi kuba zipangizo zake. Poyikirapo ndemanga mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la Eskom Apirirani Phiri ayamikira chigamulochi ndipo ati bungweli sililekerera mchitidwe owononga zipangizo za magetsi. Poti kuti akuthandiza kupereka uthenga unena kuti kuwononga katundu wa Eskom makhoti sakusekerera ndipo zilango zake zizikhala zikuluzikulu. Tinene pano kuti kuba katundu wa Eskom kumabwezeretsa zinthu mbuyo. Izi zizachitika ndikuti skulu, nyumba, zipatala zinakhala opanda magetsi chifukwa choti anthu angapo ochepa osafunira dziko lino zabwino anaganiza kuti apange mchitidwe umenewo. Ndipo mneneri mundu unaona zamphamvu a Joani Taundi Nyirenda ayamikira chigamulochi ponena kuti chithandizira uchititsa ena kupewa kuchita mchitidwewu. Malingana ndi Nyirenda, mchitidwe wokuba komanso kuwononga zipangizo za magetsi ukusokonezanso ntchito ya boma yofikitsa magetsi ku madera akumudzi ya Marepu gawo 9 pamene ati zipangizo za ndalama pafupifupi 2 biliyoni kwacha zakhala zikuwonongedwa ku mchitidwewu kuchokera mchaka cha 2024 ndipo izi zachititsa kuti ntchitoyi ichedwe m'madera ena. Kuti khodzera la majonji nkhani ya kutcholo ife ndosangala chifukwa chokuti Eskom komanso ifeyo aminese kuzera mu ndondomeko yathu ya programu ija timatchoti ya Marepu imene imabweretsa magetsi akumudzi. Mu fezi yathu ya Marepu phase 9 takumana ndi mavuto ambiri kwambiri okhoza kubedwa katundu ndi kuwonongedwa zimene zimatipangisa zokuti tikhale tikubwerera mwina kumalo kuti kakazoti tamaliza kumanga magetsi asanakasidwa mapezeka zoti anthu apita akanyamula chitransformer chonse kapena mwina sota yasidwa kumene zachitofika pomvesa chisoni. Bungwe la Eskom limagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 3 biliyoni kwacha pa chaka pobwezeretsa zipangizo za magetsi monga matransformer komanso mitengo ya magetsi zomwe zimawonongedwa pa mchitidwe wa umbanda. Boma kudzera mulamulo lowunikira ntchito za magetsi la mchaka cha 2024 linakhazikitsa zilango zokhwima pa mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za magetsi zomwe chilango chake chimafikira kukakhala ku ndende kwa zaka 30. Nkhani zizo kufikani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musadalikire.
new opportunity. A new story begins now. Times TV. It's about time. Pandirani mene tikupitiza kupatsani nkhanizi. Ochita malonda okwana 75 pa zana limodzi alionse akuti luso lamakono lingathandize kwambiri pakukweza chuma cha dziko lino. Izi ndizotsatira za kafukufuku wa National Statistical Office ndi bungwe la National Commission for Science and Technology amene anakhudza amabizinesi okwana 548. Grace Ainafe Makawa aindizambiri. Polankhula pomwambo okhazikitsa ripoti la Business Innovation Survey mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda ndi mafakitale Bright Molande anati kafukufukuyi wapereka umboni wofunikira kwambiri wa boma wokhuza momwe mabizinesi ku Malawi kuno akuyendera pa nkhani ya luso. Nkofunika kwambiri kuti ngati boma tizipanga ziganizo zokomera Malawi, ndiye kuti tipange ziganizo zokomera Malawi tiyenera kulandira umboni wa zimene zikuchitika background. Commissioner ku National Statistical Office Shelton Kanyanda walimbikitsa eni bizinesi kuti alandire ndi kugwiritsa ntchito njira zatsopano ponena kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri. Pali hope chifukwa choti ambiri aoneka kuti 75% ali ndi chidwi choti ayambe kuika ndondomeko yatsopano yopangira katundu wawo. Komanso it's not just that. Tikuona so kuti mwina about 57 makampani 57 pa 100 aliwonse chaka chimene chichi cha 2023 ndi 2024 anapanga upangiri watsopano upangira katundu wawo. Zimene sonza kuti anirikothekera moti tafuna kuwalimbikitsa iwowa ndi ena amene sanapangewo amene ali 43% zikokhala zothandiza kuti tiyambe mapanga compete ndi maiko ena. Mkulu wa nthambi yoona za mapulani ndi kusonkhanitsa chuma ku NCST Kondwani Gondwe wati anthu opanga luso latsopano akuyenera kulimbikitsidwa kuti apitirize kubwera ndi malingaliro atsopano omwe angathandizire chuma ndi umoyo wa anthu m'dziko muno. Ripoti imene iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikukamba za ma barriers amene wawa kuti tiye ndithese ma barriers amene akapena zokhoma zimene amakumana nazo ma innovators athu. Ndiye tionesesa kuti boma lilandire ripoti ndipo ligwirepo ntchito kuthandiza anthu aluso. Ripoti la Business Innovation Survey likuyembekezeka kukhala muyezo woyamba ku Malawi kuno omwe amabizinesi agwiritsire ntchito kuti afikire masomphenya a dziko la Malawi mu ndondomeko ya Agenda 2063. Unduna wa zamalonda wati luso lamakono ndi bizinesi ndi maziko ofunika pakutukula chuma cha dziko lino. Nduna wa zamalonda a Simon Itaye anena izi pamwambo okhazikitsa Spark Innovation Space ku Lilongwe. Tikati tione zimene apanga a Sparks ndi chinthu chokuti tonsefe tikondwere nacho kwambiri chifukwa iwowa apanga business loti afuna kuita na anyamata ndi atsikana amene ali ndi zinthu za technology zimene timata ICT kaya ndi munthu wachita develop zimenezo akufuna kuti awaphunzitse awathandize komanso kuonjezapo kuwathandiza kwake afunanso kuyikamo ndalama iwo zawo kuti awathandize anthu oja ndikuona kuti akupanga zinthu zokuti adzigulitsa kuno. Nduna ya zamalonda a Simon Itaye ndipo mkulu wa Spark Systems a Wisely Phiri wati dziko lino lili ndi anthu ambiri aluso komabe likusoweka malo othandiza kusandutsa malingaliro kukhala bizinesi. Innovation Center iyi tupanga target magulu awiri. Tupanga target anthu amene anthu akhale ogwisa ntchito technology. Koma tupanga target anthu ena oti timati incubation amene ndoti angokhala ndi maganizo ena ake kuti atha kupanga system ina ake. Ndi amenewo tiathandiza ifeyo akapanga pitch nkutionesa kuti idea yako kambayo ndi zolongosoka zitha kutheka ationese kufika level ina ake. Ife tiathandiza process yonse kupanga kusegula kampani kuyenda nawo kuponyaso ndrama mu makampani amenewo. Mkulu wa kampani ya Spark Systems a Wisely Phiri.
bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya lapereka ndalama zokwana 55 million euros pothandizira ntchito zotukula maphunziro a sekondari mdziko muno. Rebecca Chimchika Matemba ali ndi zambiri. Kazembeyu anati ndalamazi zayikidwa mpulogalamuyi pofuna kupititsa maphunziro patsogolo komanso kuthandiza masukulu omwe tsopano ophunzira achuluka kwambiri chifukwa cha ndondomeko ya sekondari ya ulere. Ndipo anati Summit 2 ipititsa patsogolo kumanga masukulu omwe anayambika kale ndiponso kukonzanso malo a ophunzira komanso kulimbikitsa kayendetsedwe ka maphunziro mdziko lonse. Ndipo nduna ya maphunziro Bright Nsaka anati ndondomeko ya sekondari ya ulere yomwe yabweretsa chiyembekezo kwa ophunzira ambiri yabweretsanso kupanikizika kamba kuti masukulu akuchepa. Ndiye ndiyathokoze anzathu a European Union kuti ataona kufunika kwa maphunziro komanso kufunika kuti ana ambiri aphunzire Malawi muno akutithandizira ndi kutimangira masukulu, kutimangira malaboratory, library ndi zina zoti masukulu athu akhale ndi zonse zokwanira. Programu ya Summit 2 ikuthandiza kumanga makalasi, malaboratory komanso mablogo ophunziramo za intaneti mwa zina. Padakali pano masukulu okwana 409 amangidwa m'maboma 12 ndipo ku mitundu CTSS kukumangidwa masukulu bloko, malaboratory mwa zina. Football Association of Malawi munkhani za masewero mmenemu. Football Association of Malawi yati kusamvana pakati pa bungweli ndi Super League of Malawi kwatha. Izi zadziwika pa msonkhano wa pachaka wa bungweli umene unachitikira kusalima dzulo. Sulom ndi FAM akhala akusiyana maganizo miyezi ya pakatipa. Mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi a Fleetwood Haiya wati sangalimbane ndi bungwe limene amagwirizana nalo potukula masewero ampira wa miyendo mdziko muno. Tasimikizira ma affiliates onse chifukwa ndinali ndi affiliate mmodzi all the 7 affiliates amene anabwera kuti ndikumane nawo, ndakumana nawo ndipo tinali ndi mkumano wabwino kuphatikiziraponso a Super League amene tinakhala nawo pansiso ndikuunikira kuti tikukokana kapena pali kukokana chikuchitika ndi chani. Mukupeza kwathu taona kuti palibepo nkhani chifukwa tonse cholinga chathu ndikuyendesa masewero ampira tagwirizana kunena kuti zonse za ma personal interest kapena zofuna za Haiya kapena zofuna zathu za person zimene tizike pambali koma tiyang'ane mpira pasogolo. Mtsogoleri wa Football Association of Malawi a Fleetwood Haiya. Ndipo mtsogoleri wa Super League of Malawi a Gilbert Mitawa wati zokambira nazo zalimbikitsa mgwirizano pakati pa mabungwe awiriwa. Choyamba chimene ndingafotokoze ndicho kuti mpira si nkhondo, mpira ndi ubale. Anthu timabwera kumpira chifukwa chodzapanga maubale. So pamene anthu tili kumpira tikuyenera timaonetsetsa nthawi zonse kuti maubale amenewa akupita patsogolo. Chachiwiri, famu ndi sulomu sima organization osiyana. Zimangochitika kuti mwina mwake ma responsibilities amene ikupanga sulomu mwina akuoneka ngati kuti akupanga focus kwambiri pa ligi kamene akuyang'anira ma club. Koma sulomu ndi mwana wa famu. DNA ndi imodzi. Nthumwi zoyimira mabungwe a National Football Coaches, National Football Referees ndi National Youth Football nazonso zinatenga nawo gawo pa zokambira nazi. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane na insomitu yake. HRDC kapena kuti Human Rights Defenders Coalition yati chitabe zionetsero zokakamiza boma kukonza msewu wa Chiweta Karonga umene ndi gawo limodzi la msewu waukulu mdziko muno wa M1. Kuchititsa misonkhano yokupa anthu pa chisankho chapadera chimene chikhaleko lachiwiri lino kwatha mawawu nthawi ya 6 koloko. Ndipo mnkhani za masewero Football Association of Malawi ndi Super League of Malawi athetsa kusamvana kwawo. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi komanso polembetsa ku 1895 ndi kuimba *1895#. Muna ndine Ronald Mpaso ndikufuneni tsiku lopambana pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyana-siyana pano pa wireless yakanema ya Times
TTV mawa wabwino.